Baana ba Ruhanga mwe, omucwezi n'omuntu orikwera, omucwezi n'omuntu oshemeire, omucwezi n'omuntu orikutamba, omucwezi takuza muka yaawe okaraara n'enjara, omucwezi takwija omu baana baawe mukaguma mutyo, omucwezi takwija omuka yaanyu mukaba mutyo, omucwezi takubaasa kuhika ahantu hakasiisikara, omucwezi takwija kuza omu nju yaawe okaguma ori omurofu, omucwezi takwija kuza omu magara gaawe okaguma otaine eki otungire, omucwezi takwija kuhikaho okaguma otaine favour, omucwezi taku Omwoyo Orikwera takubaasa kukushumira okaguma nk'oku obaire ori. Iwe aha nooreeba ebintu byona mubikozire bikanga kandi nibabagira ngu imwe mutaasya abacwezi mukora buri kimwe. Manya ngu Omwoyo Orikwera tiwe mwataahize mwine ebindi mwine emyoyo ei mwataahize. Haza egyo emyoyo niyo erikubarya. Kwonka ahi orikutungira oti Omwoyo Orikwera buri kimwe kyona kishobooroka. Mubanze mureebe abantu nangwa n'obu baakuba basiisikaire. Omuntu ku arikwimuka yaatandika ngu naaranga ari omurangi ariho Omwoyo Orikwera, oreeba buri kimwe kyamworobera aija asiisikara busiisikara bwanyima n'ebintu birugaho. Ogwo niwe Mwoyo Orikwera. Ruhanga abantu abu batunga bakaba baraarwa. Omuntu ku yaaba araarwa n'obu yaaba araarwa buri kantu koona, eka egaruka aha mugongo ohurira ngu ogwo akaraarirwa ente emwe y'abacwezi ebintu byona byaraara buri kimwe kyona kyabaho. Abo nibo bacwezi. Haza abacwezi nibo ndikubagambira nari niwe Mwoyo Orikwera ou ndikubagambira ngu mubaase kumugarura omuriimwe. Murekye kuteekateeka aha mihanga.